Maneni tang 9:30 atongba den külemi Ao tekülem sentep sentong tenzüker. Ajak dangi Deobar anepdang tebur tajung salem abener. Iba temoatsü anogo nung asenok kümzüka anir aruba aser pa tsüngdang arutsü maongka agütsüba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Iba mapang külemi pa külemba mapang asenoki asen mulungjang sengjema lidakjang aser tamang agi tenüngsang agüja pa dak rangloker lidi ni ta ayongzüker. Asenoki tekülem tenzüka Osang Tajung ket ka ket nungi, ken züngdangba 378, 378 iba ken Kensa Baptist Arogo Choir ajanga atenba angashitsü. Yisu ket nung kümzüka, teko nung ajunga, pa meimi tongpanger, kenela süngzüker. Angang tenyar temola, tuashiba linoki, tzüyim tulu ajanga, kü madangi aru. Yisu ket nung kümzüka, teko nung ajunga, pa meimi tongpanger, kenela süngzüker. Yisu ket nung kümzüka, timtem nung Yisu dang, Sentong nung teyari meshia Yutsüng Yimjeni lai zünga sarasademtsü. Tsüngrem o ka yamai azünger, Ibri tapu 11, tekong 1 nungi 4 tashi. Tang teimla ayubatemji, chichia kar ta, aser manguba osettemji atangji lir ta metetbaji tamang lir. Kechiaser tamang akaba agi alemli nisungtemi Tsüngremi junger ta agizüktetbaji angu. Mangubatem nungi tanguba osettemji yanglua lir ta metettsüsa Tsüngrem o agi alima ajungaji yanglu ta tamang agi asenoki angateter. Tamang agi Abeli Tsüngrem dang Kain dang nungi tali tajungtiba tenla ka, koba agi pa temeshi liasü ta kuli angu. Aji tenla aser Tsüngremi pa sempet indang kuli agütsü. Aser aji agi pa süaka ano pai maneni jembir. Tsüngrem o angashi ajak moajang. Sarasademdi. Hallelujah, ajak madak takoksang tianglur Kibur. Nai onok nem arishi moaja tanü na külemtsüsa, maongka agütsü nung, nenem na tenüngsang tulu agütsür. Tang nungi tenzüker, onoki ne ken ajanga aser ne o ajanga shirnoki sa shilem agidir, parnok taküm ne tanela agi sendakjang, aser onok jaka balala nung liaka tanela ka küma longjemdaktsür, onok ajak temoatsü ngudakjang ni ta ne dang mepishia sarasademer, saka Kibuba item ajak ne mulungsang. Amen. Maneni asenoki ken tajung ka dang angashitsü, Khrista aser Arogo iba ken Longküm nungi metemsür telok ajanga atenba angashitsü. Khrista aser Arogo tenzüktsürnü maliang ma, asen taküm talang masü, ne tesülen tasü anishir. Noa tensa, jabu jari, tamajung o, jembia aru, Tanela küm zükneraba, tamajung ajak den pela lia. Noa tensa, jabu jari, tamajung jembia aru, yimsü nungbo lungma tetsü, takar tulu agi dang tongtep. Temeim adianutem, asenok Khristan taküm liu. Tang asenok den Tsüngrem o bener arutsü, aser tanü onük jembir Mrs. Arenla Aochenlar, Mokokchung Village, la ajanga, A Christian Battle of Faith, Khristan Tamang Rara, iba onük nung ajemdaker jembitsü, anungji asenoki sarasadema angati. Temeim adianutem, asenok Khristan taküm liyonga aotsü atema, asenoki Khrista agizüker külen asen taküm nung tongpang balala ajurua aor. Anungji Khristan taküm tongpang ka indang asenoki lemsatepdi. Laishiba anitet 32, tekong 1 nungi 4 tashi ni züngdi. Kodang Mosa tenem nungi mapang talangka malui liasü ta nüburtemi meteta aküm, parnoki külemi Aron dangi atenshia pa dang ashi, Mosa shibai asenok Ijip lima nungi aniteta anir aru, pa kechi aküm onoki memetet. Anungji asenok len anitsü asoshi tsüngrem ka yanglujang. Aroni parnok dang ashi, nenok kinungtsürtem, nenok jala jabasotem, anua aliba hon keritemji kü dangi bener arung. Anungji nisung ajaki pei pei hon keriji Aron dangi bener aru. Pai parnok ket nungi itemi agizük, aser aji mulusa nashi süngyangluka mulutet. Idangji nüburtemi ashi, ibai asenok Tsüngremji lir. O Israel, shibai asenok Ijip lima nungi anir aru. Khristan tamang, asenoki reprangdanga bangla Aron otsü nungi. Aron ya Mosa teti liasü. Asenoki Mosa aser par kibong Mosa koda aso, aser Mosa Ijip chuba jalai lar jabaso asütsü asoshi agia chuba kidang, kechisarena ajak madak jangratem madang intetdaktsü. Iba Mosa lenisüba mapang nung Aron ya shilem agir kanga dang tongti nisung ka liasü. Aron ya Mosa teti küm 3 agi tambu liasü. Aser asenoki otsüji reprangdanga bangla, kodang Mosa to Midian limai jina oa toktsüsa kümatok, kechiyong pa chubar jala jabaso kümer külen, chubar kidang pa jangratem madang lia kasa pa azü to Ibri nunger asü nungji, pai kenü pa asangur kümer külen yimdong süa aodang, Ijip nungeri koda Israel nungertem rishikangshi ibaji angu, aser kenü anogo pai Ijip nunger ka tepseta meima yutsü. Aser ibaji metettsüsa kümatok nungji joko pa to chubar kidang meliteti jena aotsüsa kümatok. Aser pa jena aor külen Midian lima nung küm 40 tashi senzüdang, teti Aron ya putir kidong nungi arua asü nungji, teti Aron ya küm 40 tashi Israel nunger tanüker ka ama inyakba, tongti nisung ka ta inyakba asenoki angutsü. Par kinunger ya tei Miriam, Aron aser Mosa ya tanubosang liasü ta asenoki anitet 7:7 nungji reprangdanga bangla angutsü. Kodang asenoki Aron taküm indangji reprangdangdir, Aron ya Mosa den külemi inyaker, kechiyong Mosa ya temeli mekiki liasü. Saka Aron dak sempet tajungkaji o jembitsü, aser nütsüngtem koka jembitsüsa influence sütettsüsa sempet tajungka liasü. Aser ang Mosa Tsüngrem den ajurutepa mapang nung angsünga Aron dang meyima, tangar shinga matodaktsü saka Aronbo Mosa tenemi tua Tsüngrem den ajurutepa mapang den angsünga Aronbo melaba, anitet 4:27 nungi 31 nungji kodang asenoki reprangdangdir angutsü. Ano, Kodang Aaron ajanga Tsüngremi mapa inyakbaji ngudir, Mosa to par nüburtem Egypt lima nungi anir oa toktsü asoshi Pharaoh chubar kidangi temelaba meshi aodang, temalen ashi ama Mosa temeli mekiki asü nungji, Aaronji Mosa o melenzüka jembitsü spokesperson Tsüngremi shimtetba. Anungji Aaron tena Pharaoh chubar kidangi ao. Asenoki otsü to bilemdangra bangla, Mosa mechi koba Tsüngrem den mezüngbuba ajurutepdang, iba mechi to tsükdaktsü, aser ibaji langkoshishi am nung ain akaba mechi ka kümdaktsü, iba mechi to agi Israel nunger anir aruba otsü nungji angur. Otsü ajakji bushia moaka tongtibang tatalokba kaji, Pharaoh kidang mezüngbuba sayatia miracle inyakbaji iba mechi ya Aaron ajanga inyakba angutsü. Kechiyong Aaron o Mosa na Israel nunger chiyokdaktsütsü asoshi Egypt nunger dangi wor külen, Pharaoh kidangi tur külen, ozü Tsüngremi pa külemtsü asoshi onok anizüka anir aotsü, onok kiok ta kodang parnoki ibaji oa jembi idangji Pharaoh chuba temulung merangba asenoki Laishiba nung ngua lir. Aser iba mapa nung mezüngbuba sayatia miracle inyakbaji Aaron ya liasü. Pai amaliba mechi ali nung chiyokdaktsü iba jagi per aküm, Pharaoh chubai par temezüngertem jatener külen, par temezüngertem ya iba amaji parnok mechi ali nung tsükdaktsü aser per aküm. Saka perji chuzütepa chuzütepa kechiasü Aaron mechi jagi tangar per ajakji meyoka tok aser iba mechi kisüng to anem. Anungji iba mechi to mesü aser iba jagi ano ain akaba mechi ka akümba ibaji asenoki Laishiba nungji angutsü. Ano Aaron ama nisung ka ya kanga dang Tsüngremi shimtetba. Kodang Amalek nunger aser Israel nungertem tongpang tulu liasü, Mosa Tsüngremi shimtetba ainkar Mosa, pa teka makanga alidang Israel nungeri akoktsü. Aser pa teka kodang ania kümdir idangji, tangar Amalek nunger jagi Israel nungerji kokyonga arur ta sasü. Anungji Aaron aser Hur tena tsünteper külen parnoki Mosa teka nung ka tajichi ka tabelen ta anogo tepiyong süter Mosa anasa nokdakba, Tsüngrem anasa nokdakba, iba ama position aküba nisung ka. Saka kodang asenoki tang azüngba Laishiba nungji reprangdanger, mapang ka liasü aser iba mapangji parnok joko Egypt lima nungi aniteter külen lenmang nung tudak parnok tenangzükba lima ano matongba mapang ka atalokba indang asenoki angur. Ibaji kechi ta süra bangla, par lenir Mosa Tsüngrem den jembitsü asoshi Sinai tenemi tur aliba mapang nung, nütsüng nüburtem aser aja yangtsü lokti ajak responsible khuretji Aaron nem nungloka yutsür, Mosa to Sinai tenem nung tua agi Kibuba Tsüngremi nüburtem asoshi ozüng agütsüba aser ozüng lungpak nung zülutsüba mapang, Tsüngrem den aliba mapang ka nung iba ya atalok. Iba tatalokba nungi asenok kanga dang tansütsü lesson ka angazüktsübaji, iba dang bangla, iba mapang nung Aaron lenisüba menden nung alidang ya, Tsüngrem den tamang telongjem aser kanga dang temulung lemtetba ya tongpang tulu ka ajuruba angur, aser iba tongpangji Aaron asoshi jerba tokba ibaji angur. Nüburtemi süngyanglu külemnü nung, nüburtemi arua agi pa dang mepishi nung, Aaroni nüburtem mesüngtem. Saka Aaroni par chirnurtem kinungtsürtemi anua aliba keritem hon osettem sarutentsü mela. Aser parnoki iba hon to bendener külen süngyanglu ka melua melua nashi ka melutet. Aser iba nashibaji parnoki külem. Anungji yangi asenoki angatetbaji, Tsüngremi asenok taküm kümzüka sayatia nung anir arur külen, lenisüba balala nung aniyoktsür Khristan taküm ka kodang Israel nunger otsü to reprangdangdir, ya alidang manna agi mesüdang, shijina alidang ozü agütsüdang, parnok koda masü ayong majangteti alidang, sayatia agi ayong to ajanga, tzü temalu nung ya ima malu, tsüngla leni ya ima malu ta ayong tiyong nung ali takong adokdaktsür jajadaktsüba Tsüngrem. Tsüra alidang lung nung iba ajok yagi arem nung tzü pokteta jemdaktsüba, tzü taku ajurudang Tsüngremi parnok dang melaba inyak nung tzü tanang kümdaktsüba, iba ama to len anir aruaka, iba anogo nung Aaron lenisüba mapang nung nüburtemi Tsüngrem inyakba to ama to. Temeim adianutem, tanü asenoki bilemdangra bangla, asen taküm jenjang ya yamai maliasü. Asen tsürabur mapang nung süshi peria mesübui liasü. Tanübo asenok tekolak nungi temesüla tashi sübutsüko ya Tsüngremer temoatsü masü na. Mapang ka, otsür mangdangra bangla, onoki ya meteta asen lima nung ya ayawara aru. Chiyongtsü maka, taji tajemtsü maka liasü. Küm ishika tsüngda nung tanübo shinga kibong nunga ayawara, kecha maliba agi ji mechiyonga ta malia to. Tsüngremi asenok nem shisatsü tajung agütsür chiyongtsü balala yaolaji ajemba asenoki angazükogo to. Asenok koda masüdang Tsüngremi yariba temoatsütem asenok meteta dang lir. Ano tanela jenjang nung reprangdangra bangla, yashi yakane tashiang revival mapang nung Tsüngremi asenok nem tesüngmangtsü sempet agütsü, teshiteter agütsü, mangdang ao, shin shin, aser Tsüngrem taneli asenok den jembia asenok yongkongi Tsüngrem dang apudaka tatok nangzük. Aki yimya liba liru mebilemtettsü ta Tsüngrem dang nangzüka sarasadem. Saka tanü asen lima tanü kechi küma aor. Lipokotsü jembiteper. Süba liba ter janga oa agi lipokotsü jembitepdang, nisung aika dang yiruteper. Kinu kina nema, yimli yimli anema rarateptsü ta Mati kaket nung shia aliba to tanü ataloker masü na. Iba mado Tsüngremi asen nüburtem ania arur külen, asenoki aiben, aiben dang Khristan tamangertemi arogo tenzükertem dak dang rangloker, missionarytem dak dang rangloker, Tsüngrem dak rangloktsü melena arogo tenzükertem dak, lenirtem dak ranglokbaji asen langka nung aiben lener masü na. Parnok malidangbo Tsüngremi mangur ta bilemer asü? Mesüra bangla ano asenok tamangertemi tenla kidang dang aser senepi aru ta dang Tsüngrem lir amai bilemer saka pei kidangi orbo na to balaka dang küma toker. Market ya aodang, shishia senzüdang, Khristan taküm ka ama melitepba iba tongpangji asenoki ajurur. Alima tensa balala arudang, kingkidong otsü jembidang, election arudang, mesüra bangla rara pangsen balala arudangbo tamanger ka memesü. Idangjibo ama toker. Tsüngremi ya tashi anir arua, ya tashi sübutsü ta süba do ama toker Israel nunger ama do. Ano Arono tsünungji kodang reprangdangdir, pa mapang nung pai Israel nungertem dangji, ai Tsüngremi asenok anir arogo, ya tashia Mosa yakta aruatsü ako ta timna tasen ka magütsütepa lenirtem asenok aika dang lir. Yisu Khrista yakta arutsü asenok asoshi timla lir, pai temoatsü agütsütsü ta züngzünga magütsütetba. Aser kodang Mosa mi pa lo asenoki züngyonga ora odangra bangla, Mosa ya kechi aser, Mosa kanga aina tokdangji, Aroni kechi langzü reprangdanga, nüburtemi süngyanglu külemtsü meshiba agi, nüburi kanga dang pressure agütsüba agi ni ya inyaktsüsa aküm, pa ajentsü merang. Asenoki alima situation dak dang atonger, alima ya dang benarutsüji, nüburi ya dang jangraba agi asenoki tangar dak atonger. Saka asenok Khristan lenirtem aser Khristan taküm ajaki züngzünga Tsüngremji tiyanglur Tsüngrem aser pa ya tashi aniaru ta züngzünga mangatetba ajanga tangar dang aitsütsü merangba. Iba maji lia bangla temeim atenütem, tanü asenoki jungjunga dang shisadang ni, Tsüngremi asenok dang inyakba moatsüba to kanga dang jungjunga dang shisadangdi. Iba ama ya joko Aroni jenshitsüsa kümadok, aser pai jenshia jenshia oa agi tei Miriam to aniok. Aser tei Miriam tena senteper joko Mosa anema jembitsü aposüba asenoki züngdangba tera ana nungji angutsü. Joko Aaron to agi Mosa tsüngdang mejembuteter. Aji saka joko pai pa temeten bushia aotsü merang. Idangji züngdangba tera ana nung kodang reprangdangdir, tei Miriam tetsürla to ayongloker külen Mosa anemtsü tenzük. Iba yongji tesülen Miriam yabo Tsüngremi merenshiba zütsüra adoka merenshiba angutsü. Saka Aaronbo memerenshi. Kechiba süra bangla, Tsüngremi Aaron ajanga ano tesülen mapa inyaktsü. Ibaji Tsüngremer sentong ka liasü. Tanü tamangertem aikati, aibelenaka jakdaka Tsüngremi memerenshira bangla, Tsüngremi memerenshitsü amai bilemer. Saka asenoki angateti, Tsüngremji tatasaba Tsüngrem. Aser ano pa nükjidong atalokdaktsütsü asoshi na ajanga aser ni ajanga tesülen mapa tulu inyaktsü asoshi anünga alitsü shibai metet. Tesülen kodang asenoki reprangdangdir, Aaron ya putirtem asütsü asoshi renemtsür Tsüngremer sentong ka liasü. Putirtem renemtsütsü asoshi, aser Tsüngremer yimli iba lima nung tali yangerloka aotsü asoshi, pai inyaktsüba mapa anünga aliba aji asenoki angur. Anungji, Tsüngremi na memerenshidang aser ni memerenshidang, Tsüngremer sentong angatettsü kanga dang tongtibang. Kechiba Aaron ano tesülen Tsüngremer tenzüker aküm süra bangla pai temulung meyipa tatok nangzük. Aser ano Mosa tensa, Mosa assess asütsü asoshi, Tsüngremi mapa nung tenzüker Mosa yarisemtsü asoshi ano pai mendanga agütsüba ajanga Tsüngremi pa nem tatok agütsü. Saka tatem nungbo, Züngdangba 20:22 nungi 29 nung reprangdangar bangla, Aroni Kanan lima matongba, pa arishi küm 123 nung, Hor tenem nung asü, saka Tsüngremi kechiba pa Kanan lima tashi ani mai ta süra bangla, tai temenen ken menaba ajanga, pa lenisüba mapang nung tamang tongpang chirepdaktsüba ajanga, pai tenangzükba lima metongtet, pa tanela kümzüka kasa, iba temoatsüji magitepa Laishiba nungji angur. Temeim adianutem asenoka, asenoki aibelentsü, ao Tsüngremji tatasaba Tsüngrem asünungji Tsüngremi tatok agütsütsü, aser ano mesütsü, pa asenok atalokdaktsütsü asoshi arishi anogo agütsütsü akok, saka iba lima nung temoatsü ajunga magiteti. Asenoki chirnurtem mesüra bangla tarutsü lanur aser parnok well-being ji manguteti tenangzükba lima tonga meliteta lir. Tanü Aron otsü nung jagi Khristan taküm ka jaja yonga arudang, na situation dak tonger, aser na iba lima den meyoktepa oa agi tamang mechireptsü asoshi asenok kanga dang kümdanga lidi ta iba Tsüngrem o agi ayongzüker. Asenoki Tajungtiba Kibuba Yisu iba ken Ungma Youth Ministry ajanga angashitsü. Tajungtiba yimya madak Kibur, na Tsüngrem aser nisung chir, ni na apayur, ni na dang tushir, na kenela pela kora. Moabu junger, sangwa dang tajungba, mesüa sempet ni ben sobur. Yisu tajungba, pa temerükba, ne jashir nem kendendaktsür. Anebu junger, ita ya junger, meyipa metem peti noktem, tenyartem ta. Maneni dang Yutsüng Yimjeni tatem sarasademtsü. Hallelujah, takoksang tianglur Kibur, onoki ne dang mepeshiba ama nai ozü sarasadem langzü nung ne nem tenüngsang agütsür. Ken atener aser ne o jembir ajanga, onok tanela nung tsüratema temoatsü ngudaktsü nung, nai parnok taküm talidang moajang, aser iba temoatsü ngur onok tang mapang sensa lidang, nai onok ajak nüka liang, taruba hopta ne o aser ne ken angashitsüsa, onok nem arishi moajang ni ta, ne dang tashi meshia bendang nang yuja sarasademer, saka Kibur nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen.